Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Pini a video abangke nelitum lapu neli bongso pen nelitum morning walk kedamji pu. Lasi morning walk kedam pen ale kopilo. Morning walk kedam dam ke fresh air chepalong aphan mati tun malitum. Lapen ke e-ok epran chepame aphan mati dei. Lasi nelitum dam mejo. Pini pen abangke first day lo morning walk kedam chengpo. Lasi non nelitum pini abang kedamji ke lapu inglong nathu si nelitum dam-ikji pu, non lapu neli bongso pen non nelitum dam-ikpo. Lasi non nelitum hem pen abangke non kebar-iklo don malitum. Non nelitum jo dam-ik bomlo morning walk. Tovar ingbeng an nelitum ante chetong-ik pin nang ante don malitum. Don malitum jo, nelitum nathu atovar non si nangselam milang mati dei. Amatsi atovar abangke flare work toklo don malitum. Non nelitum dam-ik bomlo jo. Nelitum nat atovar lo jo. Non si la metel hai abang ethok lap lo he sitame. Non non la barikha lo mati dei. Mat arve jangdu ditik amatsi nangpatang terek lo atovar abangke don malitum. Metel thok lap mat non abangke arve jangdu ditik amatsi ya tangtelang don malitum. Non abangke nelitum dam-ik bomlo jo, nelitum arong arlo amatsi dolang he non amat ke. Tame non alom sop hilo pulote kaprek kaprek arong lo kele damji don malitum. Laso alom abangke nelitum arong lo, arong Mirdam don malitum. Nelitum arong ke dak Diphu arong Mirdam don malitum. Nelitum dam bom ke lapu inglong atovar nasi non nelitum dam-ikpo don malitum. Non nelitum lasi dam-ik bom don malitum. Thur abang avepin lang ko yo. Prang abang avepin pin lang mo. Don malitum, dak alom abangke yo brick ceiling si nangselam, dak arleng along abangke tanglo jo don malitum. Dak arleng along abangke tanglo. Sitame lapu nelitum nat an abang abangke tangtelang don malitum. Lapu ke brick ceiling lapen ke lapu abangke jo. O nelitum kedamji atovar lo lapu ke, lapu abangke black topping atovar don malitum. Non nelitum laso atovar si dam-ikpo pulo don malitum. Tomon kuni kachophang loklo don malitum. Non abangke fresh air kachophang lo don malitum. Dam-ik bomlo jo, neli bongso pen. Bongso abang pusi do jo. Ake. Lapu abang neli pisar akleng si asopo abang don malitum lapu abangke. Neli bongso le lapu ta. Dam-ik bomlo lasi. Don malitum dak alom te yo. Thur arong avepin pin lang bon. Amek prang arong avepin pin lang bon don malitum dak alom. Aphrang yo. Laso arleng ke aphrang ke. Lason black topping atovar kali, aphrang ke adongkam don malitum. Laso arleng aphrang ke adongkam. Aphrang ke gari ai tame cheleng un-e, sitame non abang yo black topping selam det masi. Non abangke laso arleng tame gari hai tame cheleng un-edetlo masi don malitum. Nelitum mene kedap nangkebarji pu ke baji kethom alom si nangbarji pu amatsi arve jang sirsir amatsi nangbar un-edetlo. Amatsi baji phli pen, baji phli si nangbar un rong lahen pen abangke don malitum non jo. Arleng pegang laso arleng karlu lo pen abang. Bongso pen banghini jo. Arleng pegang don malitum jo. Oh, aber atovar anta yo. Kechar laplo don malitum. Karlu nang dolang yo. Mane arleng pegang don malitum. Mane inglong si tovar abang selam detlo mati dei. Sopolo. Yo. Nang laklo ma lakle ko. Au, an-e lang dei. Damnang dei ante. Ko-an ma kedam un dam ma. Yo, arleng pegang don malitum. Jong ta. Arleng bat belang ta. Dambom ta dolang ta yo. Don marli atum, non abangke yo, laso arleng kebatlo jo. Athak an nanglelo nelitum jo. Arleng pigan non marlitum. Non arleng nangbat-etlo. Non nelitum kaprek arong nanglelo. Dak along abangke relief camp pusi pu don marlitum. Pen ke non sapso dam chalo pulote, Rongchingrum Tiniali lepo. Neli non nangpaklangpo. Nelitum dak Tiniali an nanglelo jo. Nelitum kevang atovar ke lapulo jo. Nelitum kevang atovar ke lapu pen heno. Lapen ke lapu anatthu atovar abangke Arboretum la gas godam kedam atovar lo lapu abangke don marlitum. Lapen non nelitum kedam thuji abangke lapu atovar lo jo don marlitum. Lapu atovar lo non nelitum dam thuji. Nanglang bom lasi nelitum non dampo. Non dak abangke Rongchingrum Tiniali lo don marlitum jo. Lapu ke Rongchingrum lo, lapu anat atovar abangke Rongchingrum cheparikpo. Lapu ta, lapu abang nelitum non kedamji atovar. Nelitum kevang ke lapu pen, lapu pen atovar si nelitum non kevang-iklo. Nelitum dak Rongchingrum Tiniali pen abang non nelitum dam-ik bomlo don marlitum. Laso along ta thur abang ave pinlang bon jo. Ingsam vira lang, thur abang ave lang bon don marlitum. Adap um lang mati di. So pala. Non nelitum tame jo morning walk. Tomon keme mate fresh air ke adap tangsi kelong long mati don marlitum, lasi nelitum tame tomon keme mate fresh air aphansi nelitum tame morning walk kevang-iklo don marlitum. Lapulo non nelitum dam-ik bom ke don marlitum. Lapu ke Dordoli lapen ke Dhansiri. Laso atovar pen lo kedamji don marlitum, laso atovar pen cheplarpo don marlitum. Non nelitum lapu atovar si dam-ik bom jo don marlitum. Kethur abang ave pinlang bon nang ta jo. Dak along ta. Non apor abangke baji 4 ra chitim lo don marlitum. Non nelitum dam-ik bom ke jo. Lapu bangso pen banghini jo. Bangso abang therak tik amatsi camera along hedi nangcheklang nang hede tiklo lasi don marlitum. Therak do pulo he. Alo, neli tame kecheng cheng therak um mati di. Tame non an abangke therak rele, non an abangke video tame dopiklo mati neli kaselam ta. Amatsi katherak kaphere abangke bom he don marlitum. Yo, non nelitum dam bom lapu Dordoli pen Dhansiri road lo, non nelitum dam-ik bom ke don marlitum. Lapu lo jo, Dordoli Dhansiri road. Dam bomlo. Sap sap kelaklo don marlitum. Mane kai morning walk dam verve mati di. Adap ta baji 6 an an kai ke kethur. Sitame pini abangke jo baji 4 thurplo lo don marlitum. Lapu morning walk kevang-ik aphansi. Lalo don marlitum. Don marlitum, non abang nelitum jo dak Tiniali an nangle thulo jo. Non abangke jo dak along abangke morning walk dam atum do jo. Lapu atovar abangke Marli Langso lapen ke Mirdan Langso kedam atovar lo lapu pen heno don marlitum. La straight damlo pulote Mirdan Langso lo lapu lo. Laso along an abangke, lapu area abangke, lapen ke Marli Langso abangke, lapu straight abang kali, lapu arvi anatthu lo kesui nai don marlitum. Alo, non nelitum kedo ke Tiniali alongsi kedo jo. Pu nelitum kevang atovar lo, lapen non nelitum dam-ik bom ke lapulo jo. Dordoli pen Dhansiri a-road lo don marlitum. Non nelitum dak Tiniali alongsi kedo jo don marlitum. Non nelitum ako dam-ik bompo. Dak along abangke lo rong nong-e di. Dak along abangke rong nong-e pulo don marlitum. Dak along arong abangke. Non nelitum lapulo jo. Dordoli Dhansiri road lo. Non nelitum dam-ik bomlo. Don marlitum, ho laso signboard lapu. Laso along abangke Parsuram. Lapu anatthu arong abangke Parsuram pulo don marlitum. Ho la signboard lo lapulo kesui nai ke Parsuram arong ke. Pen non nelitum dam-ik bom, non alomso aphilote Rongjinong lepo don marlitum. Alomso aphilote nelitum Rongjinong lepo don marlitum. Penang an arong nangparlaplo nelitum pini morning walk kevang jo. Non abangke baji 5 par alo, baji 5 ra chitim le kaikai lo don marlitum. Non abangke sitame kethur abang kompik lang jo, kethur abang ave pinlang mane thek masi theklongle lang jo. Amek ephrang edet lo mene sitame phong jechon pu abangke theklongle lang jo don marlitum. Thurder thui klai ne pine he. Nelitum dam-ik bomlo. Non malomso aphi lote Rongjinong le dampo don marlitum. Non mai arni nangturing lo jo di. Oh, lake ya. Arni nangturing mat kelang meso kali di ya. Inghun long. Inghun bin chek lang pulo ya. Arni nangturing. Oh, lake. Lak ma lakle nang? Ha? Lakle lang ma? Ba, an arong nangpardet ta lakle lang thu. Don marlitum jo. Non mai nelitum Rongjinong an nanglelo jo. Lahenlo signboard ke jo. Ladak pen abangke Rongjinong lo don marlitum. Rongjinong non nangle-etlo nelitum. Tovar condition lo ke jo. Langbung side lo jo. Jo. Langbung side lo tovar condition abangke. Dordoli Dhansiri road ke lason lo don marlitum. Lapu morning walk vangbom asi dak neli ni te hem nangvur chok mat jo. Mai dak inglet. Arong ni do mati dia masi inglet athe kecholok non abangke kemen dolo mati don marlitum. Don marlitum jo, dak ni te hem jo. Supreme dam jo, athe dopik lo jo, buruk sek ame. Don marlitum. Open ake cholok lo neli, Supreme athe cholik ko, choko lason. Dopik dili non nangpaklang po nanglitum. Supreme athe buruk sek ame don marlitum. Ethe theni men chai lo he, amatsi neli tame jo, ethe theni cholik mat cholo don marlitum. An malomso dopo laso aphi te hem chedam-ik po nelitum ta dak. Don marlitum, non abangke ni te hem pen abangke hem kachedam thulo jo nelitum, don marlitum. Morning walk kedam pen non abangke arni ta tur ang anlo jo. Ne hadak sa kejun lapen ke inglet athe kacholik ma kecho lapen ke la Supreme, Supreme athe ta jo. Ne akemen ethe theni si do cholang mati di, mane men chai lang mati amatsi nanglik o-edetlo amatsi theni thethom si cho cholo jo. Mane Supreme tha di. Men ong na chono, mane ingduk lo di tik don marlitum si. Lason, ingtangkong si kechomi ho don marlitum. Don marlitum lasi pini morning walk, mate pini first day lo nelitum morning walk kevang lasi pini a-video abangke pini a-vlogs abang neli lapu-an si ington-ik kokpo don marlitum. Lasi next a-vlogs along nelitum chetong-ik penang ke don marlitum. Kadokave aphan sitame dome thakme.